Играми ватанэгьлияр! Мехъерар авуна кӀанзавай жегьил мукьва-кьилияр чахъ вирибурухъ ава. За куь умуми фикир чи мехъерик жезвай, чун усаларзавай гьакъикъи гьаларал желб ийиз кӀанзава. Эхиримжи йисара хизанрин лап важиб ва шад мярекатра алай девирдин ахьтин са кьетӀен мода гьатнава хьи, чи багърири, вахари, папари парталар алукӀунин жигьетдай ахлакьдив кьан тийизвай крариз рехъ гузва. Кьилди къачуртӀа, тарихда малум тир, дагъви дишегьлийриз хас тир мехъерин булушкайрин ва яйлухрин чкадал кьецӀил гардан, хурун вини кьил ва кьуьнтӀелай вини пад къалурзавай ачух парталар алукӀзава. Ибур чи медениятдиз, халкьдиз эсилла хас крар туш. ГьакӀни акьулбалугъ тахьанвай жегьилар крар кьиле тухудай ва абурун патахъай жаваб гудай ихтиярар авайбур яз гьисабуналди, мехъерар ийизвай жегьилри сада сад къужахламишна, диде-бубадин ва гзаф маса ксарин вилик яваш кьуьлер авунин деб адетдиндаз чарасуздаз элкъвенва. Медениятдин ихьтин мусибатдин биабурчивилиз килигайла, гьарайдалди лугьуз кӀан жезва: Эй зи халкь! ЧӀехи бубаяр машгьур авур, чи бубайрини бадейри чаз веси авур ягь-намус гьинавачи? Ша чна, вири халкьди, гьарда вичин хизанда, сихилда, дагъви дишегьлийриз талукь тушир ахлакьсуз ва эдебсуз гьалариз акси экъечӀунин къарар кьабулин. Са пай кьецӀил, эдебдив кьун тавунвай, чи халкьдиз кутуг тавунвай парталрин чкадал сусариз вилик чӀаварин чи халкьдин парталар, жамариз лагьайтӀа, костюм ва я черкеска алукӀун теклиф ийин. Исятда мехъерин парталрин туьквенра Кавказдин халкьариз хас парталар жагъуриз жезва. Месела, черкесрин, кабардинрин, осетинрин мехъерар ийизвай жегьилар гьикьван иер аквазва. Абурун парталри чпин халкьдин медениятдиз, адетдиз гьикӀ къимет гун лазим ятӀа къалурзава. Ша чна Европадин медлякрин чкадал лезгинкадал илигин. Халисан лезги макьамдал кьуьлер ийин. Вучиз чна чи медениятдин девлетлу ивирар тергзава? Вучиз чун чи ацукь-къарагъунив, къанажахдив кьун тавур чарабурун парталрихъ галтугзава? И крар чна къе акъвазар тавуртӀа, цӀуд йисарилай чи медениятдикай вуч амукьун мумкин ятӀа фикирдиз гъун пара четин жеда. Халкьдин кьисметдин, дережадин патахъай къайгъу чӀугвазвай, чи баркаллу ва камаллу чӀехи бубайрин милли къанажагъ хуьзвай, майилвал авай вири ватанэгьлийривай ийидай чӀехи тӀалабун ава. Хварай ават. Ша чна санал чи эдебдин пунарик, милли девлетрик чан кухтан. Чун элкъвена чи дибдин медениятдал, ахлакьдинни эдебдин ивиррал хквен.